Ei, kinget kei deng aw. Oh, ka di mai lo dia. Pu Henry za la pat. A sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi 1, thu masa. federal democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen federal belpawl gampi sungah Zomite in federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam federal gamke kumpi in federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in federal belpawl gamah federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal Belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defence cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thukhensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thunawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal Belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gamsung gampua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal Belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thukhensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRAEC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRAEC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangta khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello. Zomite, Zomite zingpha, mata Zogam Myanmar zingpha ci ni ei. Zogam Myanmar zingpha maw, Zomite. Inah nitumna lam ahih leh tu inah nitak lam ci ni, inah nitak pha ci ni ei. Inah Topa inah ZPCC fundraising te kal khat inah nih vei live hong kimusak thei zel ahih manin Topa tungah lungdam. Tuni inah hih lai munah hong kihel khempeuh zong Topa inah cidamna hong pia inah nakpi takin lungdam maw. Tuni inah hih lai munah hong kihel fundraising ZPCC fund zongte khempeuh a tu dimdem ahih manin kalsima i gen Lucky Star One i nambat pen live ah a nawl ah hong suak ding ahi. A nawl ah hong suak ahih manin na en unla, no i deih bangbang nambat pen kila thei, kilei thei hi. Hong leisaksate hi taleh, a lei lai dingte hi taleh nakpi takin kilungdam, ki-welcome maw. Tun like hi taleh, share hi taleh, comment hi taleh na piaksak unla, tu laitakin ah YouTube ah zong ki-en thei ding hi. YouTube ah ki-en thei ding, tua khit ciangin Facebook ah zong mate a en theite na hoih takin ah ki-en thei ding ahih manin ah na etsak unla. Tuni pen social media tungtawnin ah zong news tuamtuam, Zogam thuthang, thuthak tampi om ding a, Zogam galkap mangte inah ZPCC tungah zong a zaksak uh thuthak thu tuamtuam tampi om ahih manin gen theih pawlkhat zong kigen to ding, phalna a om a kigen thei ciangciang kigen ding ahih manin, a diakin ah tuate i gen ma inah tuni inah i Zomi movement i gengen Zomite tualsuak thuneihna, Zogam ah Zomite in thuneihna lamin i gam i leitang kemin Zomite mah inah zingvaihawm ding cih Nashville, Zomi khawmpi Nashville ah 2016 mate, 2016 ah Zetai USA khawmpi ah a kikipsak, a kithumin mate, kipsakna Zomi movement thu khempeuh kipsakna kineih khit ciangin leitung bup Zomi khawmpi International Malaysia Kuala Lumpur ah 2019 inah Zomi makai khempeuh tua munah a kihel zong tampi tak om ding. Tua munah Zomi movement tawh kisai thu khempeuh, thu le la khempeuh kikipsak khit, thu le la khempeuh a kiman khit ciangin ah tuate siksan inah na Zomite zingvai ding hong pai toto inah tu inah Zogam, Kawlgam gamvai madawk ding inah a kisam bang inah 2019 kum a Zomi khawmpi thukimna tungtawn ah a kinei Zomite gamvai masuan ding Zomi khawmpi thukimna tungtawn a siksan hong piang Zogam Charter ahi zongin Zogam sungah Kawl galkapte ukna sungah Zomite ading Spring Revolution kisapna tungtawn ahi zongin ah Kawlgam ki-ukzia, Myanmar ki-ukziate tungtawn inah i kisapna Zogam sungah ki-ukna phuh zawh nading mate, Zogam phut ni i cih leh Zogam ki-ukna phut ni cih pen a kibang. Pawlkhatte na khel nono a mate i gam a omsa hi cih khawng tawh zong i muh zel theih pawlkhat om inah a khel pau thei pawlkhat. Tuni inah Zomite inah Zomi thuneihna mate Zogam ah i phuh zawh nading inah Zogam phuh zawh nading ci ni. Tua Zogam thuneihnate i luah zawh nading inah Zogam maban madawk ding inah Zomi Political Coordination Committee pawlpi kiphutkhia maw. Tua ahih manin tuni inah thusiksan kalsuanpih kiciana a nei ZPCC, ZRA, EC tuni inah i thumeilette tungtawn inah Zogam ading nasem hong kipan toto ahih manin social media tungtawn ah, online tungtawn ah tuamtuam mi tampi tak a pau zong inah tuni inah i tel ding ah i Zo khatna i Zogam Charter hi takah live kong khah ma un ah i Zogam Charter pen na ngai bek lo inah a thupaizia na tel sawm mahmah leu cin tua pen Zomite pen i kipumkhatna zong hong khang semsem ding. I Zomi movement i kalsuanpih thu le la zong kitel semsem ding. Tulaitak mipi paizia pen i kalsuanpih i movement i thumei le cihte pen kuamah in tel khol lo in a pongpi a mate thu thei pak nuam, popular pak nuam cih dan khawng a kipai ngeingai inah tua dan tawh i gam kiphut thei lo ding. I galte inah amau i Chin movement pen a pai theih nadingah a thukhun uh, a thumeilette uh a deihdeih a hunhun ah a laih kawikawi a bawl zel uh, tua tungtawn a amau i thupaipi, amau in ah amau deih bangah a uk theih nadinga a paipih uh a thumei lette uh pen a kha a ni a kum a puah kawikawi, puah kawikawi mate, a kibel pawlpihte tawh kithutuak kei leh a kithutuak theih nadinga a thukhunte uh bawl zel, phel zel mate, alliance bawl zel. Tua mah bangin ah tuni in ah ei a pen i kim i pam in ah hong etteh mahmah le sang hong sak mahmah ahih manin ah tuni in ah Zogam Charter siksan a i kalsuanna ZPCC, ZRA EC mipi a kuamah khempeuh nangma sumpiakna tungtawnin, na ticket leina tungtawnin, ya, Lucky Star One na leina tungtawnin, 10 bek mate, hih na leina tungtawnin, na piakna tungtawnin ah tuni in ah i Zogam sungah Zomite thuneihna kilam ding ahih manin, tua i lam zawh nadingin ah tuma pekin ah i pu i pate ci phial mai ni. Zomite in ah i minam hihna a kembit a na dinpih tintente a om manin ah i Zomi pen a bei, mite nuainenna panin a bei thei lo dinmun suak hi. Tua ahih manin ah Zomite dinmun tuni ciang dong Pasian in thupha hong pia, i khanna hi taleh, i ngaihsutnate hi taleh, i minam it dan hi taleh, i minam i dinpih dan hi taleh, a beisate sangin ah i Zomi movement pen nakpi takin kilunggulh, mipi zong kikhang lo. Tutunga mipi khanlawh dan pen thangah huai mahmah hi ci thugen siam khat in ah, bang hang hiam cih leh i kipawl thei kei pah zongin ah Zomite pen Zomi movement, Zomi hihna, mataw identity pen theihna, lunghihmawhna nei ta uh ahih manin tutunga pen khauh pai mahmah hi. A banah kithutuakin kipawl siamto lai ding i hih manin lawhphuai mahmah hi ci. Tua ahih manin ah hih i Zogam Charter-te hi taleh, i Zomi movement-te a thu kikipsak, thukhun tawh kiton a pai toto, a kalsuan toto Zomite pen tuni in ah i maban pen nai mahmah ta hi cih pen, a beisa i kalsuannate sangin tuni a i kalsuanna pen thangah huai zaw, lawhphuai zaw hi. Zing ciang thai ciang hong tung ding Zomite in ah i Zogam ah mataw i lunggulh, i deih, i sapnate hong tangtun, a tangtun ding pen tuni in ah nang le kei thungetna i ngaklah penpen hi cih khatvei kihanthawn hang. Tua ahih manin tuni in ah i ticket-te na leisak un la, a nawl ah a lei nuam peuh zong tua a nuai-ah comment hi taleh, number hi taleh na piaksak un la, kikhak pah thei hi mataw, sum dollar 10 bek hi ding hi. Tua ahih manin na lei in la, tuni in ah tha na pia in, i galkapte, i mipite, tuni in ah nang i panpihna tawh tuni in ah gilkial lo, silh le ten kisam lo hi. Nang i panpihna, nang i khiatna hangin ah an nek tui dawn ngawl lo hi. Khuadam ding kim lai khualum, an nek gilkial a om ding kim lai gilva hi. Tua ahih manin a thanem ding kim lai thahat hi. Bang hang hiam cih leh nang in na minam itin, na minam galkapte tha pia na hih manin tuni in ah i minam galkap ZRA EC pen tuni in ah mainawtin kalsuan hi. Tua ahih manin tu laitakin ah Tonzang gamah Pawi gal CNA in ah Tonzang kuam teng hong uk nuam. Tua ahih manin Tonzang ah tu laitakin ah zong, ya, makaite tung panin ah kizaksawnna Tonzang ah zong ZRA EC pen mun khempeuh ah om, i gam i lei kem bit ding, khuapi sungah numei naupang a dah a kapte a kem ding, a huai ding, gal le sa tawh i kipelh nadinga amaute hong van ding ahih manin Pawi galte a nawk theih nadingin ah tuni in ah Tonzang kuam lamah galkapte a om hi. Tua ahih manin online tungah, social media tungah Zogam galkap ZRA EC in Tonzang gal, Pawi galte nawtkhia hen cihcihte ahi zongin tuni in ah a thu i zak dan tungtawn mah in ah kipanpan hi. Tua ahih manin a gengente in ah tuni in ah na piakkhiatna kisam ta hi. Na gal, nang le kei i galkapte kipan ahih manin tu in ah nang in na piakkhiat ding hong ngak ka hih manun i vekin ah mapang khawm dih hang cih khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i galkapte a ding thu ngetsak ni. I galkapte dinmun social media zong tampi om inteh, ahi zongin ZPCC, ZRA EC official in ah genhuaite hong kigen ding a, tua lo ZPCC fan panin ah ko bangmah tua bangin ah genkhuat. Online social media na zakte ahih leh a man zong om dih, a man lo zong om dih, ahi zong hih pan ah official ah kipawlna, minam movement, Zomi movement le Zomite kalsuan zia taktak pen tuni in ah hih lai mun panin ah kong gen theuh a omte pen thuman thudik hi. Hih pan ah hong kigen lo a na zak maimai a, a man lo a dik lo om leh tua pen um kei in. Tua ahih manin a man na theih nop a, a kician na theih nop leh hih takah ZPCC Fund ah nasemte khempeuh na hopih lecin amau a man a thu hong dawng thei ding hi cih khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin star hi taleh hong piaksakte khempeuh nakpi takin lungdam. Ken zong star hiah comment na en kawmkawm ning inah, comment ka et kawm inah Lucky Star Huan pen na leisak unla, a lei masasa Topa in a thakin nang tungah dollar 10 na lei leh Pasian in a kamciam bang 30, 60, 100, tua hi zen ei guai. Pasian kam, Pasian in hong thuh kik nading. Nang 10 tawh na lei leh a hong thuk ding pa pen bangzah, 30, 60, 100 dongah Pasian in nang hong kamciam hi. Tua ahih manin minam i kam bek tawh hi nawn loin tuni inah i neihsa i piakkhiat nopnate tawh ma pangkhawm ni cih khatvei kihanthawn hi hang. I galkapte adingin a diakin ah thungetsakna hi taleh, i phawk bangbang tawh hi taleh mipite inah ma pangin ah thasan ni. I gam i lei ah Zomite pen gal kinei hi lo hi. 1947 pek panin ah i minam makaite inah Zogam sungah Zomite zing vaihawm nading, Zomite in ukna i neih nadingah Zomi movement a na kalsuanpih uh tuni tanin ah Zomite in i kalsuanpih, i gam i lei hong deihgawh, i gam i lei ah ukna galkap SAC sangin a sukzaw, a siahuaizaw ukna, luahnopna, siattatna tawh hong gamta i gam sungah tuni inah pawigal a tuamtuamte khempeuh eite in a va do, a va simmawh hi zenzen lo a, Zomite in amaute i gamah hong pai in USA gamah a biakna pawlpite pan uh a sum tampipi ngenkhia uh, a biakna pawlpite in pia uh. Tua bat, tua sum tampite tawh Zogam sungah na hong sem. A galkapte ading an lei zo, lei zawhsak, khasum pia, an nek tui dawn sik zo. Tua hanga Zogam sungah amaute hong om zo ahih manin ei Zomite pen i biakna liang pan kuaman zong hong pia khin, hong pia om nai lo. Tua ahih manin Zomi khempeuh tuni inah i mimal i veina tawh mapannate tungtawnin ah tunin i gam sungah ZRA EC pen tuni inah gamtanga tuni tanin ah nasepna hi taleh, tuni tanin ah i kalsuanna khempeuh i thungetnate hong dawngin gal le sa lak panin ah Topan sihna manna i tuak phial zongin eite pen a lauhuai senzah dingin ah Pasian in ah hong tuaksak lo hi. Galzawh nadingin ah i Topa in ah i mai-ah hong tonpih gige hi cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin i gamvai, i Kawlgam, Zogam, Myanmar naingan ci tuni in ah Zomite ki-ukzawhna, Zomite a dia gamvai madawk ZPCC taleh, ZRA EC taleh tuni in ah nang le kei in ah khut kilen in khut tum zial khawm in ah tuni in ah hih lai munah a diaka kong tutu Lucky Star Huan kong zuak uh na leisak mengmeng unla, i lei zawh khit mang tak ciang in ah kihong ding ahih manin tha na pia un cih khatvei kihanthawn hi hang. Tua ahih manin news tuamtuam, thuthak tuamtuam zong om kha mah inteh, tua teng ci phot ni in ah, tu in ah, comment ah Lucky Star Huan a hong leisak i om hi a guai, comment khong na pia unla, share zong na piaksak vo maw. Hehpihna tawh, Zomite hehpihna tawh, mipih sapihte hehpihna tawh kihanthawn hang ei. Na sim zel ning ei. A lei masasa Topa na zah tampi nong thuk ding hi ei. Tua kawmin Zogam lamah gamkang cih tuamtuam khawng om in ah, koi bang teng hiam ah hih lai munah, ZPCC Fund sung panin ah siamah Lun in ah maw taw, Esther Lun in ah hong gen leh maw, siamah Tawi Lun in ah maw taw, ci zaw ni, siamah Tawi Lun ci zaw ni. In ah tua lamsang tu laitak Zogam thuthak tampi om ding hi ei guai. Ahi zongin ah siamah Tawi Lun nang hun tawm khat nong la dia le. Ok, in ah ken hun themvei khat hong la ning in ah, zingsang pha le nitak pha hong musak Topa tungah lungdam thu ko masa hang in ah, tuni in ah i Zogam sungah buaina lianpi tak om maw. Tua ahih ciangin ah hih buainate khempeuh pen kua tavuan hiam cih leh, ei nang le kei i tavuan hi maw. Tua ahih manin ah tu laitakin ah hong kigengensa mah bangin ah tuk tung ta in ah tuipuan zong kisam maw. Cih mah bangin ah tua tungtawn ah zong mi khat in 100, mi khat in 100 maw cih bangin ah, Zogam itna tawh hong kipiakhia ziahziah ta ahih manin ah nakpi taka kilungdam maw. In ah tuni in ah, a diakdiakin ah kei kong gen nop in ah bang a hiam cih leh, Hih ZPCC pen i nasepna tawmkhat i theih ding. A masa in zong mate hih i Zogam Charter hong kisim in ah, tua tawh kidungzui in ah ZPCC in ah, a sumte koici sep hiam cih zong mate mi tampi tak kilunghimawh e maw. Tua ahih manin ah tu in ah, innkuan bangin ah thu kikum in ah i Zogam Charter i sim mah bangin ah maw. Tua ahih manin ah amau in ah a deih, ci mai ni, a kitangsap mahmahte lak vuah, a kitangsap phadiak deuhte pen hong genzelna tungtawn vuah a kileisak maw. Tua ahih manin ah, tuni in ah hih ZPCC te i nasepna pen ah, ut dandan a mate i sum piakte, ut dandan a i piakte pen a kimawk zat hi lo in ah, tua a kizatna munte pen bang a kizang hiam cih leh, i Zogam galkap mangpipa tawh kikum khawm in ah, tua kisam, tu laitakin ah tua kisam mahmah ung a cih ciangin ah, a kisam tampite lakah a kisam mahmah teng a kilei phot maw, a kilei phot in ah kizang hi. Tua ahih ciangin ah tuni in ah i fund a zong tuamtuamte zong mate, amah hih innkuan khat i cih pen bang hiam cih leh i theih ding khat ah, innkuan khat i cih ciangin ah innkuan khat sungah pen i deih peuhpeuh leileng pen piang thei lo e maw. Tua ahih ciangah i kisapte pen i usapi ciangin ah i innkuan sungah nopna daihna om maw. Tua ahih ciangah innkuan nuam i suah theih nadinga pen bang ci hiam cih leh, ei lam pana zong i pisat ding tampi tak om in ah, i innkuan nuam ei cia pasal neih ziau tawh innkuan nuam piang thei lo. Zi neih ziau tawh innkuan nuam piang thei lo maw. Tua ahih ciangah innkuan nuam i suah theih nadinga na tampi tak i nusiat kul, na tampi tak i puah phat kul, i kilamthak phat kul e maw. Pasal i neih tak ciangin ah i lamthak, zi i neih tak ciangin ah i kilamthak phat kul maw. Tua mah banga tu laitakin ah ei pen i Zogam Charter i sim mah banga, tu laitaka kumpi khat nei in ah, tua kumpi pana budget hong pai in ah, tua budget te a zanga a sem hi lo maw. Tua ahih cianga tua ei i muhte i Zogam a dinga i piakkhiatnate pen ut peuhpeuh a kizang nai lo in ah, a kisapna munah a kizang hi phot maw. Koi teng munah kisam pen. Tua ahih ciangin ah, a diakdiakin ah bang hih i mi khempeuh in ah tu in ah Zogam a dinga na sem, Zogam a dinga fund zong. Tua ahih ciangin ah nang gentehna bang ken sum thalawh dingin ah ka innkuan sungah kei ut dandan a zek leng piang thei lo e maw. Tua ahih cianga tuni in ah, Zomite in zong hoih taka i ngaihsut dingah bang deih ka hiam cih leh, en in ah, ei i sum pek khat pek nih i piak leltak tawh mi pen i uk sawm loh ding leh, tua khit ciangin ah mi khat pek khat pek nih i zonsak, i thalawh tawh pen zingvai i hawm loh ding pen thupi mahmah. Bang hang hiam cih leh, inn sungah pen tu in ah hih i innkuan sungah ci ni maw, tu a thu le a la taktak, a ding taktakte a dinga pen baih lo e. Tua ahih cianga tuni in ah ei i din theih, tu in ah ei kam dimdim ah i pau hangin ah i sanggam i unaute pen a kam dimdim vua pau ngam lo maw. Tua ahih ciang a kam dimdim vua pau ngam lo, tua khit ciangin ah a kam dimdim vua an nek ding nei lo. Tua ahih cianga tuni in ah ka cihnopna ah pen, en hih mun USA gam ahi zongin ah i gam panin ah gam thumna, gam nihna i tunna tawh i ut bangbanga i na i sep loh ding pen mipite in ah thupi mahmah dingin ngaihsun ing. Tua khit ciangin ah tua dan i sep khak zenzen le zong hoih taka ngaihsun ding. Nang a ding hih nasepna tungtawnin ah nang kudai ngiat a va ding ding hi lecin pen phamawh lo maw. A piakhia ten zong ngaihsut huai e. Tun en hih tengah ei i pek khat pek nih nga tawh i ut dandan a na i sep sawm tak ciangin ah kudai ah a ding ten ah maw, tampi tak haksatna piang thei. Tua ahih ciangin ah tuni in ah kudai ah a ding, kudai ah na a va sem, a pumpi ngiat. Tu in ah, bang tawh hih innkuan tawh genteh leng thupi mah, telbaih pen ding maw. Tu in ah pasal i neih ma in ah ko bang Sunday school siamah a sem mahmah pawl kai ve vua. Sunday school siamah sem in ah mi taite i tai ciangin ah min bang ci hiam cih leh, aw, Pasal hong nei phot hen la, ta hong nei phot hen. Aman ta hong nei phot hen hong kici ahi ve. Tua mah banga ta i neih taktak cianga, pasal i neih taktak cianga mate, nidanga i gen le lettuih kibang lo maw. I sepkhiat le lettuih kibang lo. Tua hi cianga nang tu inah, nang i gelna le semkhia taktak lecin lettuih kibang lo ding. Tua pen i phawk gige ding, i sepkhiat le lettuih kibang lo. Tuna en hi i sum pek khat pek nih tawh thu gel ziauziau inah. Tua hileh ei va pai in, eima i tuna, ei a galmai-ah ding ding hileh i ding ngam takpi diam? Ci khawng zong maw nakpi takah i ngaihsut huai. Tuna kei bang online ah ka simkhak pawlkhat bang, ka cih cianginah, ei, i ka simkhak pawlkhat bang bang ci hiam cih leh, inah galkap khawng pen ei thu dana, galkap a lut nuam a om leh cih dan khawng e online khawng a khah ziauziau cih khawng maw. Banga leh i en pen Mangtenah bang ci, khatvei first thought tawh na sem ngei lo ding, second thought tawh na sem ding ci ve. Khatvei i ngaihsutna tawh na khensat ngei lo ding. Nihvei i ngaihsutna thumvei cianga khensat ding maw. Tua hileh pen kikhial ngei lo. Ei Zomiten penah bang hiam cih leh khatvei i ngaihsutna tawh i khensatna hanga nakpi taka minam inah ahi zong eima nuntakna mahmah in haksatna tampi tak thuak lo. Tua hi cianginah tuninah, hih i tu laitak banginah i mi khempeuh in i ci ahi ve. Tonzang la ding, bang ding ci maw. Tun a kipat taktak cianginah, tuninah ei teng pen i din kei leh, dena ka cih mah banginah, i Zogam Charter i sim mah banginah ei pen kumpi a ding nai lo. Zomiten i theih ding, ei kumpi a ding nai lo inah, kumpi ah a ding ding mate, i kam a la ding a kipan. Kumpi a ding nai lo. Tua hi cianga tu laitakah i makaite zong i hawmthawh le makai ding zong hi thei, hong hi lo thei. Tunah Pasian in a phalna a om le makai ding, a phalna a om sung beka. Tuninah kei hih tengah kong paupau hanginah Pasian in a phalna om kei le zing a thai-ah kei tanga mi khat a ding thei. Tua pen hihte pen Pasian khut sungah om. Tua hi cianginah Pasian David kumpipa nah bang ci hiam cih leh, Saul pen ama khut sungah Pasian inah thumvei vilvel pia ahi ve. Ahi zonginah aman bang ci, Pasian sathau nilhpa ka sukha kei ding hi ci maw. Tua hi cianginah tuninah ei Pasian a um a piangthak, nisima Pasian i banga i biakinn a pai-a Pasian thu a za tenah khat veivei i ngaihsut dingah, tunah Saul i cih pen, biakinn ah pastor sem hi lo ahi ve. Tua hi cianginah amah pen Saul i cih cianginah biakinn ah pastor sem hi lo inah a minam a makaih. Tua pen David kumpipa nah hih pen Pasian sathau nilh hanga kumpi a sem hi cih pen tel ahih mana bang ci, Pasian i sathau nilhpa ken ka sukha kei ding hi. Maw, Pasian in a khut sungah pia ahi ve. A puan ak tem, a puan ak, a phei tua, a tem tawh balkeksak inah, a tuithawl laksak in, no mate, hih tengah nang hong that nuam hi leng, cinah David kumpipan ci. Ahi hanginah aman bang ci, Pasian i sathau nilhpa ka sukha kei ding hi. Tua hi cianginah tuninah, tuni a ka gen nop bang hiam cih leh, tuninah i makaite zahtak ni. Pasian in sathau a nilh manah a sep ahih lam phawk ni. Ei thu thu inah i ut bangbang inah i gam va makai ding khawng mate gel kei ni. Tuninah Pasian inah a pia thei dinga nang thupha hong piak leh tuninah pia lel ni. Tuninah Pasian inah nang thungen dinga thupha hong piak leh thu ngetsak in. Tuninah nang an kam khat bekbek tuninah Zogam galkapte tu laitakin galvai a ding hi. Na an na kham ding ciang bek huan kenla na kham val ding huan in. Tua zong Pasian nasepna hi. Inah nang na sum le na pai na piak thawh, na piak zawh kei le zong, tuninah an hai 5 na huan pen hai 10 na huanna in zong, Zogam le Zomi a dingin na panna ahih maninah, tuninah i hih theihna tekah ma pangkhawm ding hi hang. A diakdiakinah I mapan ding bang hiam cih leh Pasian in sathau a nilh, Pasian in a koih. Tuni in ah i Zogam galkapte en leng khasum hoih ei ci-a galkap a tum hi lo ahi ve. Tua zah hi leng khasum ngah ding ka innkuan sung vak zo ding ci-a galkap a tum hi lo. Nakpi taka zahtak huai. Tua ciangin ah gamdang a supporter ten zong mate i kam dimdim a pau huai lo. Tua khit ciangin ah hih gamdang a supporter khempeuh in zong bang hiam cih leh ei i neihsa i millionaire in ah tua ei neihsa zek in ah Zogam pumpi khawng hih ci pai ding, hih ci pai ding ci-a a gen hi lo. Mipi i piakkhiatna pen nang a zek na hih mana na kam dimdim a pen i pau ding pen kidop huai mahmah. In ah ei i neihsa hi lo. Mipi i tung pana i kaihkhop sumte pen ei thu thu ah i zek ding hi lo. A zek dingah a kikoihte tungah i piak ding thupi. A zek dingah a kikoih Pasian in sathau a nilhte in ah a kitangsam bangah a zek ding thupi. En hih teng panin ah va zeksak ding hi lo. En pen a kitangsap uh tam mah inteh. Bang hang hiam cih leh kumpi khat a ding nai lo. Foundation kip taka kiphut nai lo. Inn hoih taka kilam nai lo, kisam mah inteh. Ahi zongin ah en tua tengah amau vanzat ding va dek sangin ah en pen a sum i pen amau pia in ah amau a kisapna munah zek zaw leh tak nakpi taka thih zauh zaw ding maw? Thih zauh zaw ding ahih cianga ei i ka cihnopna in ah ei i dinmun val khengna i sep pahpah lo ding pen Zomite in ah thupi mahmah. En pen ei i dinmun a kheng, gentehna bangin ah nu hi nai lo in ah, tu-in ah teek le mote bang te a teeknu a sih ciangin ah amah pen nu dinmun a ding ding ngaklah lua in ah kilem lo cih dan mate. Tua dan mah ah ei i dinmun i khenna na i sep cianga buaina tampi tak piang den e. Tua hi ciangin ah nang buaina a piang dinga Pasian in hong zat khak loh nadinga nakpi taka kidop huai. Tuni-in ah Pasian in a koihte zahtak bawl ni. Pasian in ah a koihte thupisak ni. I tu i tate in ah thupha a ngah theih nadingin ah tuni-in ah Pasian in a koih tu laitakin ah khasum ngah vet lo. An a kham a zong a kipia lo. Tua khit ciangin ah lupna nuam a zong a lum lo. Zogam ading a kipiate zahtak bawl in ah thupi ngaihsut ding hi. En a gal panin ah thu vaihawm sawm lo in ah thu, ei deih dandan in ah thu khawng gingsak nawn lo in mate zahtak piak ni cih tuni-in ah hih teng panin ah hong hanthawn nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah ei pen Pasian thu um hi hang. Tuni-in ah Pasian thu um mite i gamtat danin a gamta dingte a Pasian i teel mite hi hang. Ei pen milim biate hi lo hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in a koih a tate, Pasian in hih ciangin ah bang hanga tu-in ah ZPCC zong en leng hih tengah a tute pen tu-in ah zan, a zanin tuat leng ni 400 bang phata ding hi. Bang hang ding zo? Pasian in a ompih mana ding zo. Pasian in kitangsamsa ahih mana ding zo. In ah hih tengah man lua in ah ci, hi leh zong kuamah pah ding zo lo ding mate. Tua hi ciangin ah tuni-in ah Pasian in a ompih i Zogam galkapte adinga kitangsamsa, a genkhia ding kitangsamsa, a genkhia ding om kei leh kuan za thei ding maw? Tua hi cianga a za om kei leh kuan pia thei ding, a za om ding om kei leh. Tua hi ciangin ah tuni-in ah kong gen nop uh thupi pen in ah bang hiam cih leh Zogam i cih pen kumpi, i Zogam galkapte i cih pen ei kumpi nei a, kumpi i budget tawh a ding hi lo i hih manin ah tuni-in ah i gam a it man vua a ding hi. Tuni-in ah Pasian i sathau nilh, Pasian i teel mite, an ngawl liangah a kipiakhia ngam mite, tuni-in ah nang bangin panpih ding na hiam? Tu laitakin ah galmai-ah ding uh hi. Zogam sungah gilkialna a thuak lo, USA na tun hangin, gam tuamtuam na tun hangin gilkialna a thuak lo khat zong kuamah om lo ding hi hang. Tuni-in ah i gilvah in ah i gawng nuam in ah mate, an khawng uih uih khawng i sawh kei hangin ah, tuni in ah khatvei ngaihsun kik ding hi hang. I kam ah i gilkial ngeungeu, khedap nei lo ah i painate phawk kik ding hi hang. Tuni in ah na Zogam galkapte in tuni in ah amau bang tawh, nang na piakkhiat kei leh amau bang tawh an ne ding. Nang na piakkhiat kei leh amau bang tawh kisil ding. Nang na piakkhiat kei leh amau bang zang ding cih tuni in ah phawkkhia in ah, ken ka piakkhiat kei leh tuni in ah, aw, i sum piakte kinisim ei, tua ci ei cih ngaihsun zaw loin, tuni in ah na piakkhiatte pen a kinisim, a neksim a tang mah diam? Mate, tuni in ah mi en lo ding hi hang, eimah ki-en ding hi hang. Tua hi leh pen tuni in ah, bang a, i a nektak lohna kimu e. Tua ciangin ah i gal et ciangin ah, i gal et ciangin mawhna tampi tak kimu thei e maw? Tua ciangin ah tuni in ah ei ki-en ding hi hang. Tuni in ah nang i piak tawh, kei i piak tawh hi leh pen, bang a, kei i piak in ah tuni in ah amau a gil a vah zosak diam? Tua ciangin ah tuni in ah, Zogam sungah gal om hi. Zogam ah gal kido hi, kipan ta hi. Tuni in ah sum le pai zong kisam hi. Tua ciangin ah tuni in ah sum le pai a pia zozo in pia ding hi hang. A diakdiak in ah i neihsate gawmkhawm ding hi hang. Inn lam ah omten zong tuni in ah i an huante pen, hai khat i huan leh hai thum bang huan ding hi hang. An khing koih den ding hi hang. Tui koih den ding hi hang. A dangtak khat hong peuhpeuh leh, tui saduh khat hong pai peuh leh, tui lum a minsa in koih ding hi hang. Khukdin in thu ngente in ah i thungetnate khan ding hi hang, thu ngetsak ding hi hang. Tuni in ah a piakhiate in ah 10 i piak leh 20 pia ding hi hang. 100 i piak leh 200 pia ding hi hang. 1000 i piak leh 2000 pia ding hi hang. Tuni in ah en i piak kei leh kumpi ah a ding hi nai lo, kumpi budget pan ah a pai hi nai lo ahih manin, tuni in ah nang i le kei i piakna tungtawn ah amau a kalsuan ahih manin ah, tuni in ah i piaknate tamsa lo in ah pia semsem ni. Tua ciangin ah a diakdiak in ah David kumpipa lungsim bang nei in ah Pasian sathau nilhte simmawh kha kei ni. Tuni in ah Zogam, Zo leitang a dingin na a semte pen, biakinn a a ding a pulpit tunga a dingte bek Pasian i sathau nilh hi lo hi. Tuni in ah hih gam le lei a dinga a dingkhia zote zong Pasian i sathau nilh ahi lamin David kumpipan a cih mah bangin ah tuni in en zong phawk ding hi. Hihte Pasian sathau nilh ahihnate phawk in ah zahtak ding hi hang, thupi sim ding hi hang cih tuni in ah, khatvei i lungsim, khatvei i lungsim, tampi tak tu in ah i Zomi sungah zong ki-itna, ni khat, ni khat khit tam semsem hi. Ahi zongin ah tuni in ah ki-itna a nei zo nai lote ahi zongin ah, tuni in ah ut bangbang ah a paute ahi zongin ah khatvei i lungsimte ngaihsun in ah Pasian sathau a nilh ahi lamte uh phawk in ah tuni in ah Pasian i zahtakna in ah i makaite zahtak ding hi hang cih tuni in ah tawm khat hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam ei siamah Tawilu, zak nop mahmah ei, Topan thupha hong pia hen aw, a za ngaite zong Topan a thakin thupha hong pia hen aw. Lucky Star One ah hih lai-ah hong thapia number 71 le 72. Tua khawng teng pawl na ready mahmah vo, na khak zetzet vo le, a ban hong kizom kha thei ding hi ei. Comment ah na en kawmkawm ngei lai panin ah hong en khempeuh share zong na piaksak un la, comment hi ta leh, star hi ta leh, na piaksak ziahziah vo maw guai. Hiah ticket na en kawm ngei, tua kawm in ah tu laitakin ah i gam sungah buaina tampi om ahih manin tuate kawmkal ah mapang khawm ding hi hang. Online social media pawi gal, pawi gal kap ding, bang hang kap lo ci cia awng awng ten ah tuni in ah galkapten zong i gam kuamte ah mun la kawikawi ahih manin tha pia ciat ni, panpih ni. Tua dingin ah hih lai munah ko note panpih nading ngakin, sum le pai ngakin ah hih lai munah hong ding ka hih manun thasan khawm ding hi hang. Tua kawmin ah, hiah Zomite i mi kimakaih nading mate, ZPCC pawlpi in Zogam le Zomite tawh kisai mate, thu le late tungah thu nei, gam le minam khuambulpite ahi minam thautawi kipawlna makaite, political party makaite le minam min tawh telcing gam makaite, member of parliament, minam kipawlna makaite, khua le tui kipawlna makaite le biakna kipawlna liante makaite kuppih in Zomi Movement a tangtun theih nadingin Zomi Khawmpi ZIC 2019 keel khawmpi thukimna siksanin Zogam Charter kikhung zo hi. Tuni a Zogam Charter pen Zomi Khawmpi International Khawmpi ah a kikipsak, tua tungah a kikhung zo ahi. Hihte khempeuh a tangtun theih nading, a taksuah theih nadingin ah sak le khang, sim le mal, tuipi gal khatah om Zomite in minam khat, si khat, sa khat, sanggam unau khat, laizom khat hihna tawh kipiakkhiatna in gam le minam mabante pankhop theih nadingin, Zogam Charter a tangtun theih nadingin, Zomi Movement a lawhcin theih nadingin, hih Zomi minam nasemte kipawlna in ZNV Corps, Zomi National Volunteer kiphut zo hi maw. Tuni in ah ZPCC, ZRA EC kalsuannate a tangtun theih nadingin ah ZNV Corps in ah a gam, a khua, a munmun ah tha la dih hiang, panpih dih hiang cih khatvei kihanthawn hi a ngei. Lucky Star One ah thangpia khempeuh lungdam, sial hong piaksakte khempeuh lungdam. Tu in ah a tomno in ah hih lai munah hong gen thei ding in ah gen nop om leh. Sia Sian Pu le di. Ok. Lucky Star One ah nambat na deih deih uh tua a nawl ah hong suak ahih manin tua lai munah na tel ciang ah na deih nambat zong na at inla, na omna gam zong na at hamtang in cih hehpihna tawh hong gen kik ing ei. Gam Zomite thuneihna phuhzawh nading, Zomite in ah i gam i kepbit nadingin ah i kalsuanna sungah i lai munah Lucky Star One tawh pankhop theih nadinga i gel a lei peuhmah in ah na omna gam, na deih nambat tua a nawl ah hong suak to ahih manin na lei masaksak hong kipia ding hi cih pen hih lai mun panin hong zasak ing ei. Lungdam ei. Tu in ah siapa a sam hi leuleu ni ei. Sia nang hun hong lau le. Ei, hello, guai, i dam hiam aw? Ina, kei lam pan bel tuni gen nop a tam hang ina, tampi gen het kei ning ina, lawmte kiangah bel thungetna, a tawpna thungetna lam hileh hoih di ven ka ci hi ina. A tawpna a ina i dem bel thei kha ina, tua den ciang ina tawpna thunget khong hi zaw pian in ci ina, tuni tampi tak thu manpha tampi tak za khin i man lungdam hang maw taw. Ina, tulaitak i theihsa mah bang ina, Kawlgam, Zogam bek hi lo ina, leitung bup maw, leitung bup pen haksatna a kituak hi. Ina, gal mun khempeuh ah gal om hi. En tua pen hi, ei Kawlgam bek hi tuan lo maw, leitung bup ah gal om. Ina tua ciang ina, zinlinna ahi zong, tua ciang ina, zinlinnate zong tua ciang ina, hih dan ina huihpi honsiatnate a kipan maw taw. Ina siatna a tuamtuamte, galte zong ina hih bang thu pen Lai Siangtho ina, Lai Siangtho lam tawh i etteh Lai Siangtho pen a gensa mah hi maw. Ina tua ahih man ina, tuni ina, Lai Siangtho khat hong sim nuam ing maw. Ina khat nih ci ni, nih hong sim nuam ina a masa, kong sim nop Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, kam khat le, Mate a lian 24:7 maw, Matthew. Ina, Mate 24:7na sungah, gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat hong kido ding a, mun tuamtuamah kialpi hong tungin zin hong ling ding hi. Ina a dangte, a bup ina, a chapter a bup ina, na sim un la, sim ni ci ning maw. En tua pen, in lai ci ni la, Mate 24:7na sung hi. En tua hi ina, hih Lai Siangthote i muh ciang ina, a nungzuite ina, Topa Jesu nungzuite ina, Jesu kiangah a genna pen, tua leh bang hun ciang ina hong pai kik ding na hiam? Ahih kei leh bang hun ciang ina nong pai kik ding lam thei ding ka hi vuam ci ina a dot ciang ina a gen thute maw taw. En tuate pen hih pen signs. Ahih kei leh hih dan hong kilak ding hi, hong kilang ding hi. A ni a kha lian pen kithei lian lo. Ahi zong ina, hih bang signs te, hih bang thu le la teng piang ding hi ci ina Jesu in a gen kholhna hi a. Tuate pen, kum khat, kum khat khit kum khat mate, tangtung toto ta hi. Ina gam tuamtuam pawlkhatte ah, gentehna bang ina, blood moon cih khawng mate, Ina khapi ah si dan ina a san suak cih khawng. Tua ciangin ah tui khawng a san suak cih khawng a kipan. Tampi tak hih prophet a kibawlnate Lai Siangtho sung a genna pen a tangtung tektek hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah i hamsatna, i gimna, i hamsatna, Kawlgam ah tu laitakin ah zinlinna hangin ah maw tua gam siatna bup ah Kawlgam bup level, Myanmar bup level ah i haksatnate, i siatnate. Tua kawmkal ah tu laitak Zomi le Zogam ah maw tua ina galte bei lo ina, ci diam, galte ina, mun le mualte hong la ina, tua pan ina amau inntek lopi, inntek mun hong lak uh teh. Tua pen nidang ina ka gen theih zel mah bang ina, inntek lo lengla khat pen, inntekte dinmun hong sep sawm ciang ina, tua pen tawm khat sung bel lem kha mah inteh maw. Ahi zong ina sawtpi lem tuan lo ding. Bang hiam cih leh Pasian in ei a ding ina i gam le i leitang pen ei a ding ina hong piak dimdiam ciat hi. Hong piakna tek ah i om ding hi lel maw. Ina hong piak lohna pi ah i om khak a leh pen tua pen i om nading mun lua om kha ahih manin ah sawt zong kikhom lo ding. Ina kuaman zong deih suak lo ding maw. In tua dan ahih manin ah, tua bang hunte ah pen, bangci dia, thu le la tuamtuam zong om, tua ciang haksatna tuamtuam zong om inteh. Tua ahih manin ah tu laitak a diak den ah, ei Kawlgam level, hih America level zong khat hong gen pak leng ah, Facebook khawng zong post tampi post ing ina. Tu laitak pen, sun khat thu, zan khat thu ah pen maw tua, ina hih South lam bang, ahih kei leh Central lam bang cih bang, huihpi nung ina inn tampi sia maw tua, ina tui khawng khang, ei Zomite omna teng khawng mah zong hi maw. In tua ciang ina, tampi tak, inn le lo tampi a kisia om, ina nuntakna a sih lawh zong tampi om maw. Tuate zong i thungetna ah khiam tuan kei ni. Ina, America a ding, tua ciang a gamvai zong maw. Ina tu laitak tampi om hi. Ahi zong ina a thupi zaw deuh le ei a ding ina, a bul zaw deuh ahih leh i Kawlgam mate. I Kawlgam tu laitak na satna tawh ahih kei leh inn le lote kicim ina tuate a thuaknate uh. Tua pen thungetna phawk hamtang ni. Sum tawh a huh zote na sum tawh pia ni. Ina sum le pai tawh a pia zote in zong maw tua. Ina hih tu laitak i platform ahi ZPCC tungtawn panin zong, kipia thei ding dan ina gen ahih manin ah makaite ina tua pen Kawlgam a ding ina a diakdiak tu laitak a om zinlinna hangin maw tua haksatna a tuakte hehpihna ahi zong ina panpihna a om a leh tuate pen, a om khempeuh kaikhawm ina amau zong khakkhopna khat nei ding uh dan hi tuak ahih manin ah tua pen makaite tawh kisai, hih tawh kisai maw tua. A thei cian nuamte makaite na zasak un la. Ina Facebook page te a kipan ina contact te na na zasak leu cin hong gen cian thei ding hi ci ina kei bang ina, tua, veina le maw tua i thunget ding ahi zong piakkhiatna tawh i mapan ding hun a kitangsam hi ci ina tua hong gen nuam ing. En tua ciang a tuni ka lungsim sung suak mahmah thu khat, zani hi zaw hi, zani a ka lungsim sung suak mahmah khat pen bang hiam cih leh Lai Siangtho khat in tua pen, hong sim leuleu ning ei. Ina Joshua a lian 1:9, Joshua a lian 1 a neu 9. Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thu hong pia khin hi lo ka hi hiam? Thahat inla hang in. Lau kei inla lungkia kei in. Bang hang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah Topa na Pasian tawh hong om hi. Amen. Topa na Pasian, na paina peuhpeuh ah nang tawh hong om hi ci ngiat hi. Ina hih munah pen koikoi i pai zongin a om hi. A thupi pen kei ban ahi Lai Siangtho hoih ka sakna pen bang hiam cih leh na paina peuhpeuh ah hi. Ina hell cih ciangin a, Mikang tena hell a cih ciang a tua Lai Siangtho sung a hell a hi cihna hi lo na, hamsatna pi mate. If you are going through hell a cih ciang pen na nuntakna sungah haksatna pi, tuahna pi na nei a leh a cihnopna dan hi na. In tua dan haksatna bang, tulaitakin na haksatna pi bang hiam? Tulaitakin na guam bang kan na hiam? Na lampi koi tawn na hiam tulaitakin a? Ina Zomite a dingin a, Zogam a dingin tulaitak i haksatna bang hiam? Ina gal le sate na, mate, ina i gam le leite, ina, bangci a zawhthawh thu tawh, mate, ina amau mun le mual kantan ina hong paina, hong omna, hong teng sawmnate, tuate pawl pen ei a dingin a, bangci a i thungetna ding le tua ciang a i sep i bawl, i mapan, i pam mapannate i zop ding, tua pen i maban khat zong ahi hi. Ina tua ahih manin a, thungetna tawh a diakdiakna tulaitakin a i Zogam ah om ahi, Zogam kepbit nading, Zogam dal nading a hong kipiakhia, Zomite a dingin hong kipiakhia maw. Hih munah pen khat veivei ciah, bangci a pronoun, ai ke, noun, pronoun i ci dia maw. Pronoun cih na, tulaitak a America gam a, pronoun i cih, numei pasal cihte a gen nuam i kei hang ina. Ina hih, i gam le i lei kici ziauziau e. Ina i minam khawng kici ziau. Tua pen man bel man sam zong hi mah. Ahi zongin a pen, a taktak a pen, i gam le i lei i cih hang, tua i gam a cih pen, i gam i cih, i gam pen kibang lo thei hi. Maw, he tua pen, hih live a ngai khate na, maw tua. Ina, hehpihna tak tawh, bangci a mailam ah i kammal zatte pen a kitangsamna om la i update ding a kisam pawlkhat om kha ding hi. I gam i cih ciangin ah i Zogam, Zomite gam ah i genna hi pai maw. In ah gentehna ban ah ei pau a thei khat in ah, ci ni, ei pau a thei khat in ah i gam hong ci nei hang a, gentehna bangin amau Siante hi ding ci ni. I gam hong cih hang a pen amau Siante gam pen a Sian gam hong suak ding maw, amau i gam a cih pen. Ei pau a theih zenzen hang a. Tua hi in ah i minam i cih ciang zong pen i minam, ei pau a minam i cih hangin ah ei pau a thei khempeuh Zomi hi lo. Ahi hang tua mah bangin ah bangci a Zomi khempeuh zong ei pau thei khin tuan lo thei ci ni maw lai ah. In ah a diakdiak gamdang a omte, ahih kei leh zang sung lam a om, Kawl lak khawng a a khangkhia cihte khawng bang. In i gen nopna pen, i hihna pen i sisan hi in ah. In tua ahih manin ah hih tak ah tuni kong gen nop, kong behlap nop kiau khat pen bang hiam cih leh, i gam i lei i cihte pen Zomi, i minam i cih Zomi mah, i Zomi mah ci ngiat din tua pen hoih sa ing. I minam i cih pen no minam bang hiam ci leng tua pen i gen khat le khat zong kibang lo thei kha ding te maw, tun ciang a diakdiak in ah i gam buai khit zawh. Tua ahih manin ah i minam i cih bang hiam, i Zo minam mah ci pah ding hi hang, Zo minam. Tua i gam i cih leh Zogam, ahih kei leh Zomite gam, mate, Zomi gam, Zomite omna gam, Zomite tenna gam, Zomi gam, the Zomi land i ci diam aw. In the land of the Zomi people maw. In ah Zomite hi a gam uh, tua i genna. Tua ahih manin ah i gam, i minam i cih mun a pen i Zomi le i Zomi gam, Zomite gam maw, Zomite gam le Zomite, Zomi namte ci in ah a min ngiat tawh lo ngiatngiat ding, kitangsam kha ding hi. Bang hiam cih leh tua dan in ah pronoun te pawl i zat teh, mate, in ah nansa te pawl i zat teh pen i khiat, a khiatna khat le khat kibang nawn lo thei. Kibang thei nawn lo i ci zaw diam a, kibang nawn lo thei i ci diam a. Tua ahih manin ah tuate zong tua tuni khat update ding a kitangsam i kampaute tua khat hong behlap nuam ing. In tua hi in ah den a i gen pai kik le hang ah, tu laitak in ah Zogam ahi zongin ah leitung bup ah haksatna a om, Lai Siangtho in ah Lai Siangtho gen a tangtung hi ta, mate, hong tangtung toto lai ding, haksatna pen hong om toto ding. Ahi zongin ah hih haksatna a omnate mun ah nang le kei in ah i gam le in ah, i Zomite gam le Zomite a ding, mate, i minam i cih ahi Zomite a ding ah bang dan in ah kalsuan hiam, bang dan in ah i mapang hiam cih pen thupi hi. In ah nung in ah khatvei i live ah khatvei gen ngei in ah, Zomi pen bang nam bangzah in ah khen i hia le, in ah nam thum a khen hi hang, mate, Zomi pen nam thum a khen hi hang. In ah tua Zomite tangthu, Zomite modern history, mate, Zomite tangthu thak i gelhna ah a kigelhgelh hi nisim a pen. I kampau khempeuh pen Zomite tangthu thak, Zomi history ah pen a kigelhgelh hi. I sep le i bawl zong Zomi history ah a kigelhgelh hi ta hi. Hang in ah i sep lohte zong a kigelh hi pai maw, i sep lohna man, i sep lohna pen a kigelh hi. Sem ding kilawm khat i sep loh zong pen a kigelh hi. Tua ciangin ah sep ding a kilawm khat i sep zong a kigelh hi. In tua ciangin ah a lailak pawl ci diam aw, mate, in a sem lah hi lo, a sem lo lah hi lo, a panpih lah hi lo, a nial lah hi lo cih dan in ah a thudon lo, a kin lo, mate, mi khat haksatna a tun ciangin ah a kin lo cih dan. In tua a kin lo, tua dinmun, tua tangthu zong pen a kigelh mah hi. In tua ahih manin ah tua nung a i gen khatvei hong gen kik nuam ing. In ah tomno takin ah tua pen bang hiam cih leh Zomi pen nam thum lian in ah a kikhen a, tu laitak in ah Zomite tangthu, tangthu thak ah maw, Zomi modern history ah tangthu ah nam thum, Zomi pen nam thum bek in ah a kikhen a. Nambat khatna pen Zomi le Zogam a ding in ah a sep, piakkhiatna le kipiakkhiatna. Tua mate piakkhiatna hi teh sum le pai le pilna siamnate ci mai ni maw, tua piakkhiatna. Tua ciang kipiakkhiatna cihte ama i sep le bawl, a tha le a ngalte maw, tua Zogam galkapte a kipan, Zogam galkapte a panpihte ci mai ni maw. In ah an khat na piakna. I Zogam galkap, Zogam salphate, ahih kei leh Zomi galkapte pen an kuang khat na piakna, tui hai khat na piakna maw, tua ahih kei leh ak khat na gawhna ahi zong ci phel mawk ning, i gentehna in ah tua na panpihnate, tua pen Zomite tangthu suangah a mang thei ngei lo ding, Zomite mual suangah, Zomite tangthu a om hi. Tua ahih manin ah dollar 10 tawh, 20 tawh na mapanna ahi zong, tua dan 100, 200 tawh ahi zong cih bang maw, tua na mapanna nek le dawn a ding ahi zong, silh le ten a ding, vanzatte a ding kipan a tuamtuam maw. In tua bangte in ah tuate na kihelna pen Zomite a ding in ah a tangthu a kihel na hi hi. In tua in ah Zomite a ding in ah a masa pen Zomi nam khat, nam thum lakah Zomi nam khatna pen Zomi le Zogam a ding in ah a mapang, a piakhia le a kipiakhiate, tua pen nam khat, group khat a kikoih. Tua ciang group nihna ah pen bangte om hiam cih leh a Zomi a ding la panpih tuan lo, la thusia la bawl tuan lo, thuhoih la bawl tuan lo. Tua pen bang tawh genteh ka hiam cih leh Siamazih mihoihpa mate, Tua tangthu sungah, siamazih mihoihpa tangthu sungah pen, khualzin mipa khat a khualzin in ah, liam le bai in ah, sat thuak in ah maw taw, si le nai tawh om ciangin ah, siampite pai, Levite pai ci mai ni maw. In ah Pasian thu umte pai, Pasian nasemte pai ci ni. In ah hang tuaten pen thudon lo. Thudon lo hi. Haksa in ah dong tuak cih thei napi in ah ahi zongin ah bangmah thusia la bawl beh lo, thuhoih la bawl tuan lo hi. Tua ban kitheihmawh bawl in ah kipengsak in ah paisan hi. Tua dan group namte zong om hi. In ah Zomi le Zogam hih zah in ah hong kibulu in ah, Zomi le Zogam hong kisimmawh in ah maw taw mite in ah, in ah hong bawl laitakin ah tua pen thusim lo in ah, la pangpih tuan lo, la sia bawl tuan lo. In tua dan ah a lang lakah a thukin, a thudon lo, a kin lo, tua mi group khat om. Tua pen Zomi nam a nihna, group nihna hi. In tua ciang a thumna le a tawpna pen Zomi nam khat leuleu, bang hiam cih leh Zomi le Zogam a dingin ah, a bawlsia, a kosia, a tosia, Zomi a min siat theih nadingin ah, Zogam galkapte a min siat theih nadingin ah, thu le la tuamtuam a bawl, zuau khawng a phuak cih bang maw. In tua banah Zomite i cipmit nadingin ah, i siat theih nadingin ah ahi zong in ah bawlsiatna tuamtuam tawh hong nawngkaisak. In ah thu le la phuaktawmna, mate, zuau thu phuaktawm in ah tua ama phuak zuau thu pen thuman lo khat pen amau man um kik in a tawpna pen thuman sa. In ah cih dan te pawl. In tua dan zong group khat om hi. In tua ahih manin hih a tawpna group te pen Zomite tangthu sungah Zomi langpang, Zomite a bawlsia, in ah, a kiciamteh ahih manin ah Zomite tangthu thakah tua pen lipkhaphuai mahmah a, tuate pen i kim le a pam ah om khak leh zong pen i kidop ding kitangsam hi, tua dante pen. In ah tua pen mi hehpihhuaite zong ahi hi maw. In tua in ah Zomi cih pen minam dangte mah bangin ah Pasian bawl minam khat ahih manin ah, beimang ngei lo ding, cikmah hun ah beimang ngei lo ding hi. In ah Zogam i cih zong pen Pasian hong piaksa gam ahih manin ah, Zomite a ding piaksa ahih manin ah Zomite a khut sung mah om ding a, midangte na hun tomno khat sung maw taw, in ah a kheu, a suan vua, ahih kei leh mi hun khat tomno khat sung om phial leh zong pen lengla bek hi lel hi. In ah hun khat teitei ciang ah a paikhiat kik loh phamawh ding hi tua pen. Sooner or later, mate, sooner or later, hun khat teitei ciangin ah a kinilkhiat kik uh kul ding. Bang hang hiam cih leh amau a ding Pasian piakna mun hi lo. Amau a ding ah Pasian piakna gam hi lo ahih manin ah sawtpi om theih nading hi lo hi. In tua pen, it's a matter of time. Mite, Mikangte in ah it's a matter of time ci-in ah hih pen, a hun ding a kigen thei lo bek hi. In ah bang hun bang hun hi thei a cih mah bangin ah, Zomi le Zogam hong simmawh, Zomite i min le vangte mate, in ah a daisak nuam, hong bawlsia, hong gensiate pen hong bawl Pasian a gensiatna zong hi. Bang hiam cih leh Pasian in ah Zomite pen mi sang a sang zaw dingin zong bawl hi tuan kei. A niam zaw dingin zong bawl hi tuan kei. Hong nusia khinsa Doctor Do Kham in ah a gen pen thupi ka sak mahmah pen bang hiam cih leh, kei pen Zomi ka hihna pen mi lakah kiphasak in ah mate, mite simmawhna in ah ka nei tuan kei a, tua mah bangin ah mite simmawh ding leh mate, kei le kei kineusekna in zong ka ngaihsun tuan kei. Mite mah tawh kikim Pasian bawl hi a cih tua pen ken thupi sa mahmah ing maw. In ah Zomite pen tua dan hi hang. In ah, mite sang i pil zawk kei phial zong mite sang a niam zaw ding bawl tuan lo. In ah gen cihnopna pen, mi khempeuh tawh tan kikim a mate, Zomite pen Pasian hong bawl hi, liangko kikim a Pasian hong bawlsa hi. Tua ahih manin ah ei Zomi le Zomi na tawm, ahih kei leh Zomi pen midang khatte in ah hong simmawh bawl peng cih khawng mate, nencip nopna, cibeisak nopna cihte khawng tua pen Pasian deihna tawh zong kituak lo hi. Tua ahih manin ah en zong Pasian deihna tawh kituak lo thute pen i san theih loh ding thu ahih manin ah tua pen i nial ding a kitangsam Zomi khempeuh hi. Vaipuak, ahih kei leh mawhpuak maw, vaipuak le mawhpuak ci-in, in tua a kihel ahi hi. In tua ahih manin ah i gen noppi a pen bang hiam cih leh, i gen noppi masa pen leitung ah siatna tampi hong tung, tuate pen Lai Siangtho kam thugen nate a tangtung ahih manin ah, tua sang hong, amah Jesu hong pai kuanteh tua sangin a tamzaw hong om lai ding ci ve maw. Hong tam tektek lai ding hi, a genkholhsa maw. In ah buaina, minam khat le nam khat, nam khat kido ding cih a tia kipan. Tua hong tam tektek kha ding hi. In tua ahih manin ah tua dia i ready ding zong kitangsam hi. In nambat khatna i ready dia pen i kha maw taw, in ah gupkhiatna i ngahna hiam, Pasian thu, Pasian kiang i zuanna hiam. In ah Pasian kiangah zuan napi in ah hun khat lai in ah tu laitak a nungtolh kha khawng na hiam, ahih kei leh Pasian tawh a kigamla kha na hiam. In ah kisik kik in, kisik kikna a deih Pasian hi. In tua ahih manin ah Pasian kiang zuan kik ni, nambat khatna. Nambat nihna ah hih bang haksatna i tuahteh in ah ei le ei a kinengniam sawn nuam maw taw, a kinengniam sawn nuam, ahih kei leh ei le ei, mi khat le mi khat cimit dingin ah simmawhnate zong in ah, gensiatna, tona le konate a nei nuam mite tuate pen Pasian deihna tawh zong kituak lo a, en zong deih lo hi hang. Ina human rights tawh zong kituak lo hi. In tua ahih manin ah hih bang kisimmawhnate zong ina mi huang, mi mun, mi gam, mi lei ah maw taw, ina phual khawng va satna, va buluhna cihte khawng, tua pen Pasian deihna zong hi lo a, minamten zong deih lo, tuate lakah Zomite hong kihel ahih manin ah hih pen a tawp dongin ah maw taw, ina Pasian hong piaksa munah Pasian hong piaksate bek mah ina makai a sep theih nadingin ah tua pen Zomi le Zogam a dingin ah makai semte ina hong semto ding uh. Mate, tua dingin ei a dang mipite na hi leh sum le pai tawh panpihna hi zong thungetna tawh hi zong ah panpihna hanciam ciat ni ci-in ah hanthotna khat tuni-in ah mate, ina hong gen nuam ing ina lungdam ei. Topa in ah mi malkim ciat thupha hong piaksak hen uh. Lungdam ei, Chairman. Amen. Lungdam ei sia, zaknop mahmah ei, tu tunga na gente. Zomi sungah a panpih taktak om in ah panpih mel lo, tua ci a gen sia cih bangin ah a nam tuamtuam in ah nong khen manin ah kitel semsem ci ni, zaknop mahmah. Tua ahih manin ah mailam ah zong ahi bangin ah tampi tak Zomite phattuam nadingin ah nong gen lai nadingin ah kicial phapha hang ei. Lungdam ei, tuni-in ah Lucky Star One hong leisakte khempeuh nakpi takin lungdam maw. Ka mangngilh khak ka phawk loh mate, hiah comment ah ka sim khak loh om leh hiah tutpih lawmte in ah hong gen hen la. Hang Cin in ah zong laksak maw, hiah a banban in ah 10 cih bang, thum cih bang, nih cih bang hong laksak. Topa in ah zah tampi in hong thuk ngiat hen uh. Na minam Zomi na itna, nang na ki-it bang na mipihte it in a cih mah bang tuni-in ah hih lai munah i Zogam a kilam nadingin ah ZPCC fund zonna ah hong kihel khempeuh ticket nong leisak tangtang man un nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah comment hong piaksak, share hong piaksakte hi zongin, tua ciangin ah like hong piaksakte hi zongin ah nakpi takin lungdam maw. Lungdam ei, tua lo hih lai munah na sim kawmkawm a deih khawng hong leisak nuam khawng om leh hong ngak lai ung ei maw guai. Tuni i hun pen zing ciangin ah zong nei kik ding i hih manin tuni pen i hun minute 5 minute 10 kan om lo ding ahih manin ah ticket pen a en khempeuh in ah tu laitak 150 bangin ah khat tek la lehang i ticket bei ding maw taw. Khat tek i lak sawm peuhmah ngeingei leh tuni-in ah i galkapte in ah an ngawl lo ding hi. Guah sikai nuai-ah tuipuante kisam hi, tuate nei ding uh hi. Vanzat, van le nate a kisam, nek le dawn a kipan tuate khempeuh sik zo ding hi hang. A dangdang ci nai kei ni, an nek tui dawn i gilkial leh bangmah kisem thei lo ahih manin gilvah a i om theih photphot ding, tua pen khatna nang le kei mapanna hi cih pen a thakin ah kihanthawn hang ei. Tua lo Zogam sungah tuipuan khat ciangin 10 maw, tuipuan khat ciangin ah 10 hi in ah, tuipuan pen 200 kingah khin maw. 500 a kideih lakah mi khat in 100 ta lu, mi nih in 200 hong lu khin ta maw. Tua ciangin ah tuipuan khat ciangin ah 10 ta ahih manin ah tuipuan nga 100 a lei nuamten 100 hi pah maw. In ah tua zong i thei nop leh cia kong gen hi ei maw. Tua a kisam lai pen 300 hi in ah, 200, 500 lakah 200 kingah ta maw. 300 kisam lai cih tua zong kitheisak hang ei. Lungdam ei, tuipuan maw. Tu laitak tuma siamah Tawi Lun i gen, tuipuan 200 kingah, tuipuan khat ciangin ah dollar 10 maw. Aw, India 1000 hi ei guai, a piakhia nuam om leh hiah hong at to pah vo maw. Zogam galkapte, ZRA EC te tuipuan kisam, tu laitak 200 kingah, tuipuan khat ciangin ah India 10,000. A piakhia, oh, India 1000, sorry. India 1000 hi in ah a piakhia nuamte in ah comment ni ta leh hih lai munah hong at to vo maw guai. Hong at ziahziah ta vo, hih lai munah na ngak ung ei. Na gam na it a, na mipih na it a, na kam bek tei lo a na sepkhiatna tawh na lah nop leh tuni-in ah Lucky Star One zong hih lai munah kilei thei. Tua ciangin ah tuipuan kisam lakah 200 kinei khin, 300 cian lai ahih manin tuipuan khat ciangin 1000 India sum. In ah tua zong a mapang nuam khempeuh hih lai munah ki-welcome mawkmawk mahmah ung ei. Tua lo Zogam sungah koi lai hia le siamah Tawi Lun nang na thei a, gam sung kihal cih khat khawng update om na. Thei kha lo hi ngei. Ko in na sim ngei. Dena i zak dan, news sungah i zak dan a bat leh Tungzang khuakim cih khat hi maw taw. Ina Tungzang khuakim kihal cih dan hi na, tua pen, hih pen gamhal cih pen mawhna lian mahmah khat hi maw. Gamhalna pen. Ina koi khempeuh ah gamhalna cih pen, ei huang sung a hal hi kei nak a le maw, ei huang sung tom pen amah i ut suak taktak a kihal thei ton lo maw, amah a rules om e maw. In thukhun om hi. Ina in ei a hi ta deng. A yang tun tua pen bel, Zogam ah galte na, pawi galte hi tuak maw. Ina pawi gal le a pawlte na, Tungzang kim gamhal cih dan ahih manin ah, a mei tawh zong video khawng zong sun khawng ina kimu maw taw, kuang zuahzuah kei. Ina hih pen thukhun palsatna, human rights violation maw. Ina human rights violation, a gam neite, a gam a om mite bawlsiatna le bangci dia zawhthawh thu ahih manin ah hih pen nasia takin ah maw taw, ina human rights violation ahih manin ah deihtakin ah mawhpaihna nei hang. Ina hih bang pen hong om nawn loh nading maw. In tua pen makaite in zong vaihawm le deih hang a, bek tham lo na mipi in zong thungetna le, ina a gen theite in gen in maw taw, ina hih bang gamtat sia, gamtat gitlohnate om loh nading tua pen thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh tua nung ina California hong kang ina tua tawh, California khawng hong kat lai in zong pen a hal koi ding hiam ci ina tampi tak maw taw, ina kibuai ngeingai ina, ina tampi tak ina nuntakna a bei lawh ahi ta leh inn le lo a sup lawh tampi tak om hi. Ina hih banga gamhalna cih pen thukhun palsatna khat, mihingte i a nei gam le lei a neite i neihsa le neih le lam maw, bawlsiatna le simmawhna ahih manin ah hih pen Kawlgam hun hoih teh, ina rules of law maw, the rule of law, ina thukhun hoihtakin ah a kizat, Zogam ah thukhun hoihtakin ah a zat hun teh, hih dante zong hoihtaka kiciamteh ding a, ina a khialte maw taw, ina arson ci ina sawm ngiat a, hih dan a a halte, gamtat sia, simmawhna le bawlsiatna a neite pen Zogam ah thukhun rule of law pen hoihtakin ah a kizat ni hunte pen amau mawhpaihna ngah ina thuak kik hamtang ding uh ahihna maw taw, in tua pen kei bangin a phawk kha ing. Lungdam ei. Lungdam ei sia, nang hoihtakin nong gensak Zogam sungah mate gamkang tua ciangin ah gam sungah khua tuamtuam ah galte om kawikawi, mite neihsate laksak in ah, ak khawng hi ta leh ui khawng hi ta leh laksak matsak cih zong i muh bangmah in ah social media mi tampi takin i muh ahih manin, hihte khempeuh a pian nawn loh nadingin ah Zomite i thungetna hanciam in, i mapankhopnate hanciam in, kithutuahnate hanciam ding hi hang. Zogam ciat a a tangtun nadingin tuni in ah mapang khempeuh, hih lai munah Zomi khempeuh tuni in ah i makaite tu, i makaite thapia in ah mipite kilungtuak in ah a nuai panin domkhawm in i gam i lei adingin thasan khawm lehang a sawt lo in ah i gam pen hong nosuah ding hi cih khatvei ken hih panin ah hong gen kik ing ei. Star hong piaksakte nakpi takin lungdam ei. Tua ciangin ah tuipuan ading kamciam om hiam? Tuipuan tawh kisai. Tua ciang Lucky Star huan hong leisakte hi ta leh nakpi takin lungdam maw. Tua nambat na deihdeih a cian lai kiteel thei ahih manin na deih bangbang na teel ziahziah un. 5, 10 cih bang. Tuipuan zong maw guai, tuipuan khawng adingin a deihten la ziahziah vo, piakhia ziahziah nei. Zogam galkapte adingin ah tuna guah tui tuk hunte hong kang ding, nang inn hoih lo hoih sungah om, tuni in ah na gam na lei a kem ding, a zun ding, pitek putek naupangte a huai ding, gal le sa lak pana a van dingin ah tu laitakin ah ZRA EC, Zogam salphate guah sikai nuai, khuadam nuai ah mate an nek tui dawn zong lim lo, gilva a zong om lo, ihmu thei mel lo, galten bang hong cih tam ci a, a dakdak a gam sungah i gam a kem, i mipi a kem, i galkapte tuni in ah panpih taktak ding hi hang cih khatvei takkheh Zomi kizawn phapha hang ei. Lungdam ei hiah, tuipuan thang no maw, tuipuan nih maw. Thangno in ah tuipuan nih hi in ah a lei nading ah, Thangno in ah na khak thei hi ci a hi ZPCC ah a nuai ah comment ah maw, na leina na at inla, na omna gam tua ciang in ah na omna gam, na khakna mate na min tua teng na hih lecin amau manlang takin a hong contact in ci a hi. Nakpi takin lungdam ei, Topa'n a zah 30, a zah 90, a zah 100 dongin hong thuk in ci a hi. Tua ciang om nawn hi a guai ka phawk khak lo. Kizom hong pia ziahziah lai vo. Zom to ziahziah lai ni. La ziahziah ni guai. La ziahziah ni Malaysia pawl, India, Europe, Aussie, New Zealand cih bang, Korea cih bang. Thasan ziahziah ni guai. Thangah huai mahmah ei. Ok. Thangno a pen Pu Peter Kim in ah hong hopih in ci a hi. Thangno nakpi takin lungdam ei, Malaysia ah ZNV khop makai ahi Pu Peter Kim ahi zongin ama seppih lawm le gual teng in ah nang tungah hong hopih in ci in ah, hehpihna tawh mate amaute zong tawh na kizop theih leh nang na kizom in cih mate a ol zaw dingin ah, a lem zaw dingin ah cih ken i panin ah hong gen ing ei. Kizomsak ziahziah ni ei guai, minute 5 sungin ah. Pasian thugen siamte danin i siam loh hangin ah hih zaizai pong dih ni ei guai. Pan ziahziah dih vo, i ticket beisak mengmeng nuam ang ei. Hih a nawla nambat a cian lai teng beisak nuam ang ei. A la ding na kigawigawi leh hun khat ciang in ah na nga ding teng mi nong laksak ding hi ei maw. Lak mengmeng ding hi ei. Lungdam ei Thangno, nambat zong nih ci ei. Tuipuan zong nih dan hi, nambat zong nih ci in ah. Lungdam in ah, Malaysia maw, Malaysia ahih leh Malaysia sum 10 mah maw, 10 hi in ah, a pau me zong Mali sum mah ngah ding maw, ci hi ei. USA na deih leh pen dollar a lei ding, na pau leh dollar a ngah ding cih maw, tua hi in ah, Mali ah ahih leh Mali sum, ticket khat ciang 10 mah hi in ah, a pau leh zong, khatna ciangin ah 1500 mah maw, Mali sum hi ei. Nuam ei, nuam ei, lungdam ei Thangno. Na deihna munmun teel thei ci ei, ringgit deih zaw maw, dollar deih zaw hi lai ei. Na om omna panin ah nang teel thei ci ei, lungdam ei. BKP Ngaihte in ah 073 deih ing ci ei, 073 om hiam maw? Oh, BKP Malaysia a maw, USA a nang na deih pen nong comment lai dia, hehpihna tawh. Kizom detdet sak pak dih ni ei guai. Lucky Star 1 i mante Lucky Star 2 a nasia zaw hong pai ding hi maw guai. Lucky Star 2. Oh. Ok, ok. Laitakin ah. Oh, Kentucky lamah a deihte hiah kei om hi ngei maw, kei zong Kentucky hi ngei maw. Kei kiangah zong kipia thei maw. Hih pen i online tung bek a i zuak hi na. Hih pen online pan a kizuak hi na, a sum pen, i na piakna a lem kei leh zong kei kiangah pia thei maw. Kiciapteh sak pah ei. Zo dekdek hang ei, nambat 1000 hi na bei takte kihong pah lian ding ei. Lei ziahziah ni ei. Leitung bup a kizuak hi in, guai in tha pia ziahziah ni. Hih bangin ah i gam i lei, Zogam Zolei i zun nading, Zogam Zolei i kepbit nadingin leitung bup ah Zomi khempeuh hih bangin ah ma a pangkhawm thei dingin ah hun hoih i ngah laitak ahih manin, hih hun hoih i ngah, Zoom panin ahi zongin, live panin ahi zongin hun hoih i ngahte pen tuni-in ah zat siam khawmin i gam i zun nadingin ah Zogam ah thuneihna i phuh zawh nadingin ah tuni a i ticket zuakte ahi zongin, i lai mun ah i Zogam Charter hi ta leh, ZPCC, ZRA, EC ta leh, i kalsuannate khempeuh lai panin ah kikum khawm thei, za thei, tel thei, pang khawm thei dinmun ah i om pen tuni in ah manphasak dih hang cih Zomi khempeuh in ah i mawhpuak hisak ni ei. Lungdam peuhmah ei, tua ahih leh hong leisak khempeuh nakpi takin lungdam maw. Zing ciangin ah tu bang hun in ah kimu baih ding i hih manin, Kawlgam lama omte a dingin ah, i galkapte a dingin ah, a thakin ah deihtakin ah thungetna, mimal hi ta leh, pawlpi ta leh thungetna phawk ni. Tua ciangin ah khua tuamtuam ah, khua sungah hi ta leh buaina nawngkaina om het loh nading, i Zogam khuapite, Tedimte, Tedim, Tonzang, Cikha cihte, Tuithang, Tungzang, Phaiza cihte ah mah tawh in bangmah buaina om loh nading, i gam i lei i zawn luat manin ah i gam i lei i neihsun inn le lote siacip lai leh i gam pen a khasiat huai mahmah dinmun tung ding ahih manin, inn hoih lo hoih a omte kepsiamin i gam i lei a keute a nosuah nadingin ah thasan khawmin ah Zogam sungah daihna om a, Zomite i ki-itna, Zomite i kipumkhatna a khan semsem nadingin, tunin hih lai mun panin ah ZPCC fund panin ah ko i hanciamna tawh fund zongin ah kong tut zel man un, note in zong nong et man un, nakpi takin lungdam. Kong tutnate uh note et manin ah tha kingah kilawp ahih manin hong tu den hi ung. Tua ahih manin i Zogam, i Zomi movement bang ciang tung hiam, koi dinmun ah om hiam ci-a zongin ah a hun zui-in ah ki-update toto ding, kizasak toto ding ahih manin, na omna ciat pan un ah no zong thungetna na phawk un, no zong thungetna mah hong phawk hi ung. A diakin Zogam ah, Zogam salpha ZRA EC te a ding hi ta leh, makaite a ding hi ta leh, a nungzuite a ding hi ta leh thungetna phawk ni cih, hih teng tuni hun sau lo hih teng tawh kihanthawn hi ni in, zing ciangin ah kimu baih ni cih khatvei Zomi khempeuh tungah a thakin ah hong vaikhak ing ei. Topa'n thupha hong pia hen la, hun a tawpna lam hisak ni in ah, Siamah Tawi Lun in ah Zogam a ding hi ta leh, tu laitakin ah Zomite dinmun ding hi ta leh, thungetna hong neihsak hen la, a gen nop om leh zong gen hen la, zing ciangin ah Lucky Star One kipan kik ding, tu kha sung mahmah in ah a bei nadingin ah hanciam khawm ding. Kha kik ah Lucky Star Two maw tawh, tua pen kipan nuam i hih manin, hih a bei masiah two, three kipan thei lo ding hi, a ngaklah huai teng cian lai ahih manin, hih pen zawh sawm dih hang cih khatvei kihanthawn hang ei. Siamah nang hun hong la le. Tuni a zo thei hih manin ah lungdam in ah, tu laitakin ah i gam sung i et ciangin ah nakpi takin ah khasiat huai in huihpite nung mate in ah, thu tuamtuam hi mah ta leh Pasian in hong kem in ah, ko kiang bang pen huihpi nung ding ci-in ah, kei bang pen naupang nei ka hih ciangah a kithawi litlet a om maw. Ahi zongin ah i naupangte tawh a baihsa, a kisap leh a tai lian ding cih dan a puan teng bang a kikuang sitset a, tu hun pen leitung pen sia mahmah maw. Sia mahmah ahih manin ah tua kawmkal ah bang hiam cih leh i gam ah nakpi takin ah khasiat huai, an nek ding a nei lo mi tampi tak om ding hi. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah ei gam tuamtuam ah i omte in ah i gam pen i lak zawh mengmeng nadingin ah nang le kei khut sungah Pasian in tu laitakin ah hong koih hi cih pen phawk gige in ah, i neih sunsunte pen i sit lo in ah i gam a dingin ah pia khia ding hi hang. Gam a omte in zong, bang a, den a ka gen dan mah in ah, an pen ei kham ding huan nawn lo in ah, i kham val ding huan hamtang ding hi hang. Tua khit ciangin ah i tuisa zong koih den ding hi hang cih zong mangngilh lo in ah mate. Tuni in ah kiging sitset in ah, kiging sitset in ah om den ding hi hang cih in ah thu ngen khawm ni, i vekin thu ngen ni, hong en teng khempeuh in zong i lungsim tawh thu ngen ni. Online a omte in zong i gen, i maite hong in ah, i vekin ah thu ngen khawm ni, i gam a dingin ah tu laitakin ah thangippi silin thunget huai hun, thunget ding hun ahih manin ah, tuni in ah online a hong ente in zong i omna panin ah, i om theihna bangbang in ah i gam a dingin Pasian kiangah thumna ngetna nei ni in ah, hih i group sunga omte in zong mate, i maite hong in ah, i vekin ah thu ngen khawm ni, i gam a dingin ah thungetna nei khawm ni. Ina hehpihna tawh kidim ka nuntakna te ung. Halleluiah. Topa lungdam ung. Tuni in hih lai munah ZPCC fante i nasepna tungtawn inah Zogam galkapte ading hi taleh Zomite, Zogam sungah Zomi movement, Zogam sara siksan in kalsuanna ZPCC, ZREC hi taleh mipi khempeuh khut khat tawi khe khat khai bang kalsuanna, ka gam ka lei uah itna, ka gam ka lei uah ki-itna, ka gam ka lei uah thuneihna ka phuh zawh nadingun Topa nangmah in makaih gualzawh in. Siang dinmun bek hi loin ka maban uh ka kalsuannate uh nangmah in makaih gualzawh in. Nang ompihnate hangin lungdam ung. Hih bang inah ZPCC fante ka dom ciangin hong leisak khempeuh Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A zah tampi in na thuhkiksak in. Aw, hih lai munah a sem a bawl a tuute hi taleh a hunte uh Topa nangmah in mawk bei lo a, nangmah in hun pha tawh Topa thupha thulian tawh Topa nangmah in na thuhkiksak ta in. Makaite uh zong nangmah in thupha hong piaksak in. Tuni in Topa ka hihna khempeuhte Topa nangmah in hong makaih in, hong gualzawhpih in. Nangmah in thupha hong pia in, hong ompihnate hangin lungdam hong ko ung. Ka hihna khempeuhte Topa nangmah in thupha hong pia in, hong makaih ding uh. Muandang suandang nei lo sihna pan hong tanpih a, ka Gumpa ka Topa Nazareth khuami Jesu na min siangtho suan hong ko ung. Mihing lam panin ah Topa ngaihsut ciangin Topa ka gam uh a ding zo nawn lo ding dinmun zah dongin ah Topa ka gam uh kisia ta hi. Topa Pasian nangman hong mu in. Topa tua laitakin ah Topa Pasian huh ding tampi tak om laitakin ah Topa Pasian aw, tuni-in ah Topa kum tampi tak Topa Pasian ka gam sung vuah hong pai ahi Topa hih CNF te Topa. Tu-in ah Topa amaute in ah Topa ka gam uh luah sawm in ah ka leitangte uh lak sawm in ah Topa om laitakin ah nangman Topa kum tampi tak Topa aw nangman ka mipilte hong thahsak in. Nangman Topa ka hausate uh Topa hong suksiatsak hong thahsak in. Ka neihsa uh Topa ka khawi sunsun ante uh Topa nangman hong neksak in Topa om in. Tuate panin Topa Pasian aw nangman na hun a cin ciangin Topa nangman Topa hong thehthang in ah Topa mun tuam gam tuam ah hong koih in ah tu-in ahih leh Topa Pasian amaute a nang thei dingin ah a pang thei dingin ah Topa Pasian aw nangman Topa ka omna gam vuah nasep hoihte Topa nangman nong pia hi. Topa Pasian tuni-in ah Topa ka gam uh la zo in ah ka gam uh ka leitang vuah Topa Pasian bawngnawi le khuaizute a luang kik dingin Topa nangman thupha hong pia in. Tu laitakin ah galmai a om ahi Topa ka Zogam galkapte uh zong Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. A lumong pan a khemong dong uh Jesu san tawh ka tuam ngiat uh hi. Aw nangman guahtuite a thuak uh hangin Topa Pasian a cite uh na loin Pa Pasian aw nangman Topa thau mai a din uh hangin thaute a khak Topa bun zo lo dingin na vangliatna lamdang na nasepna amaute tungah Topa na omsak ta in. Gilkial luatna hangin Topa phukhongte a vei lo dingin Topa nangman thupha hong piaksak in. Pa Pasian aw nangman Topa tu laitakin ah Topa amaute i thuak haksatna a liam a baite tungah Topa aw thuak zawhna cidamna Topa nangman hong piaksak in. Nangman galmai a dingte tungah Topa Pasian aw nangman muvanlai thate hong gotsak inla Topa a lamdangin a dik uh huihte na amaute a dingin gilvahna ante Topa aw cidamna ante thahatna ante Topa gualzawhna Topa nangman hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah Topa a piakhia thei nai lote in zong Topa a piakhia thei dingin Topa aw nangman lungsim ngaihsutnate hong honsak in. A piakhiasate in zong Topa tamzaw a piakhia zo dingin Topa ka lungsim ka ngaihsutnate uh Topa nangman hong honsak in. Tuni ciangciang Topa kitangsamsa in ah Topa nitak sim in ah Topa hong dingsak Topa nangmah na hih manin aw nangman na hun a cin ciangin Topa aw hihte khempeuh ding nawn loin gualzawhnate pia pawite khamin nangma tungah lungdam biakpiaknate hong neisak ding na hih manin na tungah lungdam thu ko in nangman tuni ciang nong zawhpihnate hang le aw ka ngah ding uh gualzawhna pawi ka kham ding nite uh hangin na tungah Jesu min tawh lungdam thu ko in nangma khut sung ka nuntaknate uh apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hi. Live hong en khempeuh nakpi takin lungdam. Zogam zing pha sun pha maw. Nitumna lamte zan pha ci ni. Topan thupha hong pia hen la zing ciang ah kimu kik ni ei le. khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o. Haksatna bangbang na tuak zong a khe ci o. Pemta leng lai haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih